Degraded already. Undanfarin 15 ár hefur hópur fornleifafræðinga fylgst með lífsháttum Bandaríkjamanna með því að kanna sorpið frá þeim. Þó að þessi aðferð, sem þeir kalla sorpfræði, virðist furðuleg, getur hún varpa nokkru ljósi á verðmætamat okkar. Bill Rathy, sorpfræðingur. Garbage is a way of defining a society in terms of resource management. What people consider valuable and what they consider stuff that they want to throw away. Everybody is wasteful. The average household throws away 15% of the solid food that they buy. Don't you make something with rotten banana skins? En þetta alls ekki við alla jarðarbúa. Sorpið sem Rathy og nemendur hans kanna dæmigert fyrir ríkar þjóðir. It's almost full. The first thing you learn is it's only really affluent societies like ourselves that can afford to throw a lot of garbage away. And it's only societies like ourselves that can afford to look at garbage as a problem. For most third world countries, Latin America, South America, the Middle East, most of these countries, garbage is a valuable resource. You go to a garbage disposal site and you'll see all sorts of people picking it over. You'll see people collecting bits of metal, bits of textiles, bottles, etc. It's something that they use as a valuable commodity, a way to support their lives. Í Lima í Perú hópur fólks sem safnar slíkum verðmætum og selur borginni. Margir fátæklingar framfletta lífin á því, en það líka skynsamlegt vegna umhverfisins. Meðal ríku þjóðanna kallast það endurvinnsla. En endurvinnsla sem þessi sjaldgæf meðal margra ríku þjóðanna. 100.000 íbúar úthverfis eins í San Francisco flokka allt sorps sem fellur til á heimilunum. Eftir því sem erfiðara verður að urða sorp, verður að auka endurvinnsluna. En fyrirtækinu sem annars sorphirðuna þarna það engin nýjung. Á 4. áratugnum þegar Bandaríkjamenn voru ekki jafn ríkir og þeir eru núna, söfnuðu ættingjar Jose Garbillanos sorpi og nýttu mikið af því. They weren't recyclables then. They were what we call stocku. And stocku was a offshoot of stock. And it was stock dividends. There were no stock dividends unless you picked up bottles, cans, and papers. Þó að það hafi alltaf verið venja bæði í Evrópu og Ameríku að endurnýta allt sem hægt var, hefur bættur efnahagur undanfarinna áratuga skapað eyðslusamfélag. En á sama tíma, og það verður sífellt dýrara að losna við sorpið, hefur Garbarino fundið nýja markaði fyrir mörg þeirra efna sem hann hirðir. Pappír sendur til Asíu til endurvinnslu. Gler fer til glerverksmiðju á staðnum þar sem það brætt. Brotajárn og aðrir málmar fara líka til Asíu. Kannski kemur sá málmur aftur til Bandaríkjanna sem hluti af nýjum bílum. Ál fer á heimsmarkað. Timburúrgangur grófinn á staðnum. Hluta hans brennt undir gufuköllum pappirsverksmiðju á staðnum. Afgangurinn seldur sem áburður. Joe Garbarino telur endurvinnslu borga sig, en hann skilur líka nauðsyn hennar vegna umhverfisins. You save an awful lot of energy in recycling because when you melt, for instance, glass down, it's 2/3 the energy that it takes to melt sand and turn sand into glass instead of heating glass, melting it, and turning that. The energy savings alone there are tremendous on a nationwide basis. And this is the same with aluminum. You would have to go to foreign countries and get 5 tons of bauxite, which is dirt, bring it here, turn that into 1 ton of aluminum. So by recycling your aluminum right back into aluminum, you save an awful lot of energy. And it's the same with the paper. Taking 17 mature pulp trees out of a forest, bringing them in to make 1 ton of newspaper, and in the meantime, nationally and worldwide, we're getting these particular materials and putting them into a hole in the ground and putting dirt over it. It's criminal. Þótt augljós sé að endurvinnsla sé skynsamleg, bandaríska skattakerfið á öndverðu meið. Í einu mesta neyslusamfélagi á jörðinni nýtur skógarhögg og námugröftur ýmis og opinbera fjárframlaga. Það á hins vegar ekki við endurvinnslu. One of the biggest problems is that the government is still subsidizing the people that ship virgin materials. They're giving them a tax break, and they're not giving it to those of us in the recycling business that are taking that same product that was virgin, reused now, called recycling. We're shipping it back to be reused, and we're not getting any tax breaks on that. Joe Garbarino hefur mikinn áhuga á endurvinnslu.
Hann á svín sem hafa fengið verðlaun á sýningum og elur þau á matarafgangum. Hann endurvinnur 2500 hluta af öllu sorpi sem fellur til á svæðinu eða mun hærra hlutfall en meðaltalið í Bandaríkjunum, öllum sem 10 hundraðshlutar. Fræðilega hægt að endurvinna 80 hundraðshluta sorpi frá heimilum, en því merki verður aldrei náð nema stjórnvöld leggi sitt af mörkum til þess. Come on, biggie. Mikil verðmæti liggja grafin í sorphaugum víða veröld, en á undanförnum árum hefur hlutfall alls konar umbúða í þeim aukist meira en dæmi eru til On the store shelves all over America, Reynolds foil packaging and labels possess unequal selling and protection magic. Umbúðarnar voru töfrabragð bandarískra sölutækni. Þær voru notaðar einu sinni en síðan fleygt. Aldrei var það ætlunin að endurvinna þær. Auk þess var efnið í þeim svo fjölbreytt að það var ekki hægt. Eftir síðari heimsstyrjöldina urðu miklar framfarir í olíuefnaiðnaði og þá komu ýmis ný efnasambönd fram sem hentuðu vel í umbúðir og voru sum þeirra reyndar óforgengileg. Can you tear it? It's almost impossible. Does it dry out, get brittle, chip, peel or crack? 40 árum síðar ný tegund umbúða að koma á markaðinn. Þessar umbúðir kallast umhverfisumbúðir. Nú skulu allar umbúðir vera umhverfisvænar. So here's the deal, and it's a big deal. I promise to clean up my room. Big if, you promise to clean up your act too. See these? They're EnviroPacks. Use them to refill your old bottles. They're made of a whole lot less plastic, so you got a whole lot less to throw away, which is cool, environmentally speaking. Þunnar umhverfisumbúðir sem verður að setja á markað í Kanada eru gerðar úr minna plasti og þannig að auðveldar á að vera að endurvinna þær. Þykkari plastílátin má nota mörgum sinnum. Með því að hluta horfið aftur til fyrri siða. Framleiðendur þessar umbúða telja bæði sig og neytendur hagnast á því að nota þynnri umbúðir. Þeir vona neytendur séu fúsir til að leggja eitthvað á sig vegna umhverfisins. Dog Moser fulltrúi. We think solid waste is a real issue in society, and as a responsible member of society, we think we need to do our part to reduce it. I could also say it's a business opportunity. We think by being first in the market with this EnviroPack, we're going to gain competitive advantage versus our major competitors and gain market share. So I guess I would put them together and call it enlightened self-interest. Kæmu umhverfisvænar umbúðir í stað allra plastumbúða í hillum vörumarkaðana myndi það draga úr þörf fyrir urðunarstaði. En hve mikið? Við getum komist að því með því að grafa í sorphauga. Það eru Bill Rathje og nemendurinn sem að gera þarna í Sunnyvale í Kaliforníu. Anstað því sem almennt talið komst hann að þeirri niðurstöðu að plast minna vandamál en margt annað. Plastic is really a very small portion of landfills. It's about 5% by weight, not much more than that by volume when you consider that almost all of it is squashed. Newspapers, on the other hand, are 10 to 16% of landfills by both weight and volume. They're the largest single identifiable commodity in landfills. Annað það við dagblöðin sem kemur öllum öðrum en fornleifafræðingum mjög á óvart. October 7th, 1965. When I first started digging landfills, it wasn't very surprising to me that we found newspapers that were 10 years old. I mean, archaeologists have dug up paper that's 2,000 years old. But a lot of people I talked to began saying, wow, 10 years old? I thought newspapers degraded in a couple of months or a couple of years. So we began realizing that in people's minds there's sort of a mythology that newspapers will biodegrade very rapidly. Phone book! Phone book. Pianos. Landscape. Draperies. Truth, Justice, The American Way, and phone books. Hægt að flýta rotnun í sorphaugum?
Rathje sendir Jean Bognes sína því sem hann grefur upp. Hún jarðfræðingur og reynir að finna hvaða skilyrði séu æskilegust í sorphaugum. Hún kannar áhrif þess að bæta ýmsu, til dæmis gerlum í blönduna. Fram að þessu hefur vatn reynst best. What's interesting here is that we have 5 bottles, and in each of the bottles we put 25 grams of landfill refuse from the same sample, from the same depth, from the same landfill. And the only difference between what went in these bottles was the amount of moisture we added. You can see the tremendous difference in the degree of decomposition between the sample which had no additional moisture and the sample which had 100 milliliters of additional moisture. Ef til vill verkar rakinn vel á rannsóknarstofunni, en í sorphaugum veldur hann eigin vanda. Þegar hann sígur niður í gegnum sorpið, skólar hann blek, liti og annur efnasambönd úr því. Afleiðingin verður eitrað frárennsli sem seytlar burt og mengar ár og læki og grunnvatnið. Hægt að hemja frárennslið? Það gert með því að fóðra urðunarstaðina með stórum gúmíthinnum eins og þarna gert. Það orðinn fastur siður meðal margra iðnaðarþjóða og hefur nýlega verið lögboðið í Bandaríkjunum. Sorphaugar sem vel gengið frá geta líka haft ýmissa kosti. Við getum séð það í rotnandi sýnum Jean Bognes. Þegar sorpið rotnar myndast metangas sem hægt að safna. Það táknar að nokkra orku hægt að vinna úr sorphaugum. Á hverjum degi berast 13.000 tonn af sorpi á þessa hauga hjá Los Angeles. Það stærsti nútímalegi sorpurðunarstaður Bandaríkjanna og hvergi í heiminum jafn mikið metan unnið úr sorpi og þar. Í jarðveginu sem hylur sorpið mikið pípukerfi sem leiðir gasið til orkuvers á staðnum. Urðunarstaðurinn allur fóðraður svo undir að hraða rotnuninni með því að bæta raka í sorpið og þarna það gert með leðju frá skolphreinsunarstöðinni. Kostnaður vegna sorpsins 10 sinnum minni þarna en annar staðar vegna þess að orkuverið framleiðir 100 hluta þeirri raforku sem íbúar Los Angeles nota eða nóg handa 100.000 heimilum. Þó að Bandaríkjamenn framleiði meira metan á þennan hátt en nokkur önnur þjóð nýta þeir enn sem komið ekki nema örlítið brot af sorpinu. Jean Bogner. It represents a very cheap source of energy for us if we care to tap it. At the present time, there are about 70 commercial landfill gas facilities across the United States. Now, that's still a relatively small percentage considering we have perhaps some 9,000 landfills in existence in this country. Þannig hefst endurvinnsla á dagblaðapappír í Japan. Japanar hafa lengi haft þann sið og það ber vott annað verðmætamat en við þekkjum frá Bandaríkjunum. Þetta kallast pappírskipti vegna þess að fólkið fær salernispappír í staðinn svona til málamynda. Japanir eyþjóð og hafa alltaf verið sparsamir. En með bættum efnahag afstaða þeirra nú að breytast. Fólki vill síður nota endurunna vöru og vegna hagstæðs gengis mikið flutt inn. Á sama tíma og endurvinnslan eykst í Bandaríkjunum minnkar hún í Japan, en það sýnir að arðsemi oft þyngra á metunum en tillit til umhverfisins. Matsusawa, forstjóri. 尻紙交換の仕事はあまり今のところは良くないですね。まず一つ二つ、例を挙げますと、まず円高でよってアメリカあたりから安い古紙並びにパルプがどんどん輸入される。そうしますと日本国内の古紙はこれ余ってきますから自然的に値段が下がる。 Frá því árið 1985 hefur helmingur pappírsendurvinnslustöðva í Tókíó hætt störfum. Bættur efnahagur hefur fært Japanum meira frá Bandaríkjunum en endurunnin pappír. Þeir hafa líka fengið skyndibitastaði og einnota umbúðir og allt því sem fylgir. Sorpið eykst hröðum skrefum en nýjar aðferðir finnast líka stöðugt til að fást við það. Þessi vinsæla almenningsgarður sem gerður á sorpuppfylling út í Tókíóflóa ein aðferðin sem Masaru Tanaka helsti sérfræðingur stjórnvaldi sorpmálum telur framtíðarlausn í Japana. My mother always taught me material is very important. Everything is coming from God and all oil is coming from outside. So deal with material carefully.
But nowadays, young people are, rich and enjoy every day. So very wasteful. Þetta eru sorphreinsunarmenn í Mashita úthverfi í Tókjó. Aðferðir þeirra eru taldur öðrum Japönum til fyrirmyndar og ef til vill allri heimsbyggðinni. Einn leyndardómur velgengni þeirra er að þeim hefur tekist að vekja áhuga hverfisbúa á sorphreinsuninni. Þarna verða að tilkynna að tiltekinn dag síðar í mánuðinum verði rafhlöðum safnað saman en þær eru taldar of eitraðar til að fleygja þeim með öðru sorpi. Upphafsmaður þessa kerfis heitir Takayuki Yoshida og er sannur hugsjónamaður. Hann hefur tekið sér athyglisvert nafn. Íbúar hverfisins eru beðnir að flokka sorpið í 5 flokka. Þennan dag koma þeir aðeins með lífrænt sorp, svo sem matarafganga á söfnunarstaðina. Sorpmeistarinn er alltaf viðstaddur. そのためには協力していただくためには我々がやはり真からねお願いするという形の中では頭を垂れますよということ。なりましたですね。お願いします。そのためには一般市民がここへ集まってゴミとは何ぞやと。やはりこれはゴミというのは資源であると。もう一回使えるんではないかと。そのためにリサイクルであり、そしてここから文化を起こすんであると。これがゴミのですね発祥の地にしたいということで、やっぱりリサイクル、そして文化であるということです。Þetta eru aðalstöðvar sorpvinnslunar í Mashita. Þær eru eins konar samfélagsmiðstöð, þangað koma skólabörn í heimsókn og þær eru haldin námskeið fyrir fullorðna. Það er jafnvel dagvistun fyrir fatlaða hverfisbúa. Þar lætur sorpmeistarinn fræðslu hafa forgang. Hann segir að menn verða að venja sig á skynsamlega meðferð á sorpi. Til að hægt sé að endurvinna sorp verður að flokka það. Rafhlöður eru eitraðar vegna kvikasilfurs sem í þeim er og þurfa því sérstaka meðferð. Flöskur er hægt að nota aftur eins og þær eru. Megin hugmyndin er svo að meðferðin verður að vera kerfisbundin. Sumt af sorpun er einangrað, annað er endurunnið og ef það er gert á réttan hátt má eyða afganginum með aðferð sem myndi skelfa aðra en Japana. Þeir brenna afganginum, lífrænum úrgangi, óhreinum pappír og léttu plasti. Aðferð þessi er algeng í Evrópu og Japan en óþekkt í Bandaríkjunum. Brennsluofninum í Mashita er stjórnað með mikilli nákvæmni en það er nauðsynlegt til hann vinni rétt. Hitanum er stjórnað eftir því hverju verið er að brenna. Mistök geta valdið því að mikil mengun berist út í andrúmsloftið þrátt fyrir hreinsibúnað í reykháfi ofnsins. En eins og sorpmeistarinn greinir frá er engin hætta á mengun af díósíni eða þungum málmum vegna þess að efnin sem mynda hana eru aldrei látin í ofninu. Allen Heskovits er sérfræðingur sorpbrennslu og hann segir að bandarískir sorpbrennsluofnar séu ekki svona góðir. Basically, the facilities that burn garbage in the United States are classic industrial giants. They are filthy, they're noisy, to some extent they're smelly. They're not the kind of facilities that we see in Japan where they are literally clean enough to take third-grade school children through them. In fact, visiting garbage burning facilities in Japan, you have to take your shoes off and put on slippers and put on white gloves so you don't get the facilities dirty. Sorpbrennslur hafa illt orð á sér í Bandaríkjunum en ekki vegna þess að þær gegna ekki hlutverki sínu, heldur vegna þess að þær hafa aldrei verið reknar á réttan hátt. These technologies can achieve their optimal removal efficiencies for all the pollutants of concern only under very precise operating protocol. Unfortunately, the workers required, the kind of worker training required to operate these facilities at those levels of efficiency doesn't exist in the United States. Ein afleiðing þess er svo að enginn vill fá sorpbrennslu í næsta nágrenni við sig. Erfitt er að vinna kerfisbundinni sorpeyðingu fylgi í Bandaríkjunum vegna þess hve margir kvarta undan illa reknum brennslustöðvum. Our gardens don't produce like they used to, and I do think that a lot of this, the particulates that are dropping onto our ground, and they're going to be there forever. We want clean air. We don't want something that's going to put any more into it. We just have to learn to say no and let them know we mean it. The engineers are out there. Þar
Þar til Bandaríkjamenn taka upp kerfisbundna sorpeyðingu með endurvinnslu og brennslu mun mótmælum ekki linna. The biggest problem are the incinerators because they fight for this waste stream. Useless films and plastics that are not recyclable don't need to be part of the waste stream. These things go up in smoke and they're a major contributor to the acid rain problem. What we're doing in the United States is we're taking non-combustible materials like glass and metals, we're taking recyclable materials like paper and plastics, and we're throwing them into furnaces. We're denying U.S. industry of substantial resources, and we're giving U.S. citizens a lot of reason to scream and yell about the development of garbage burning facilities that are going to undermine recycling and cause toxic air emissions. Þessi þáttur sorpeyðingarinnar í Machida hefur ekki einu sinni hvarflað að Bandaríkjamönnum. Eitruð askan úr brennsluofninum blönduð sementi og mótuð í köggla. Kögglarnir eru síðan notaðir í uppfyllingu og gefa góðan grunn undir almenningsgarð eða golfvöll í framtíðinni. Eins og allar aðrar uppfyllingar í Japan uppfyllingin í Machida fóðruð og frárennslið úr henni leitt í hreinsistöð. Masuro Tanaka segir að ekki verði komist hjá þessum aðgerðum þótt dýrar séu. We have to minimize the pollutions. So we cannot consider, that it's too expensive or economic. Japanese choice is this is solution, no other choice. Þegar vatnið hefur verið hreinsað því veitt í tjarnir þar sem lótusblóm vaxa í því. Það snjöll aðferð til að sýna hve vel það hefur verið hreinsað. Eins og annað þarna svo hugmyndurinn undan rifjum sorpmeistarans og á að auðvelda fólkinu að sætta sig við brennsluofninn. Uppfyllingin í Tókjóflóa besta dæmið það hvernig Japanar nýta sorpið. Við höfum lýst sorphögun New York borgar en svona gengið frá sorpinu í Tókjó. Garðarnir, laugin og leikfimisalurinn fá hita frá 3. stærsta sorpbrennsluofni í heiminum. Þessi aðferð Japanar kemur bæði samfélaginu og umhverfinu að miklu gagni. So combining of recycling and incineration, material recovery and energy recovery, that both together, that is future waste management policy in Japan. Sorpeyðing Japana hefur ekki alltaf verið til sóma. Á 8. áratugnum var mikið ákafar mótmælaaðgerðir en það var vegna annarar tegundar úrgangsefna. Í rúman áratug höfðu úrgangsefni frá Shiso efnaverksmiðjunum orðið hundruðum mann að bana og gert mörg þúsund manns að öryrkjum. Sá alræmdi harmleikur var meðal fyrstu ótvíræðu dæmanum að eitraður úrgangur frá iðnfyrirtækjum gæti valdið alvarlegum sjúkdómum meðal manna. Eiturefnin skemmdu taugakerfi fórnarlambanna og í sumum tilvikum voru skemmdirnar arfgengar. Minimata-veikin, eins og sjúkdómurinn var kallaður, stafaði af methylkvikasilfri sem var losað í Miyamata-flóa. Eitrið safnaði saman í fiskinum sem heimamenn veiddu í flóanum sér til matar. Kvikasilfrið enn í flóanum og ríkisstjórnin og félagið sem á verksmiðjurnar vinna nú saman að því að hreinsa botninn. Ekki lengur leyft að veiða fisk í flóanum en erfitt að framfylgja banninu. Yfirvöld safna menguðum fiski saman og hakka hann. Marningurinn geymdur í geymum því engin aðferð hefur enn fundist til að koma eitrinu fyrir kattarnef. Frá því slysi varð við Minamata-flóa hefur eitraður úrgangur valdið mörgum slysum víða á jörðinni. Slysin við Lekkerkirk í Hollandi og Love Canal í Bandaríkjunum aðeins 2 dæma mörgum skjelfileg áhrif hinnar nýju plágu iðnaðarþjóðanna. Flest ríki hafa brugðist við þessari hættu með því að setja strangar reglur meðferð eiturefna og Bandaríkin engir eftirbátar annarra ríkja því leyti. Joel Hishorn ráðgjafi þingsins meðferð eitraðra úrgangsefna. The regulatory system we have in place today with its criminal penalties has made large corporations very, very sensitive to the possibility of creating the love canals of the future. Big corporations want to avoid cleanup costs, which can amount to hundreds of millions of dollars just for one location. So the regulatory system will prevent the creation of many future love canals. But the regulatory system is never perfect. Einn vandinn sá að eftirlitið verður að vera virt. Tiltekinn sveit lögreglumann í Los Angeles kannar holræsin reglulega til að fylgjast með því hvort óleyfilegum úrgangi sé hleypt í þau.
Fyrsta sveit umhverfislögreglumann í heiminum hefur þegar orðið til þess að 50 stjórnendur fyrirtækja hafa hlotið fangelsisdóma fyrir brot á nýjum umhverfislögum. John Lynch, saksóknari. At first blush, an environmental crime may not seem as serious as, for example, a robbery or a murder. But if you look at the impact on society as a whole, if you take something like a toxic cloud, contamination of a groundwater supply, that makes a single act of murder even pale, because the murder has one victim. And you may extend that to the immediate family, and you may talk about some hypothetical damage to society that a murderer exists and this violent act has occurred. But if you talk about contamination of a groundwater supply or poisoning the air, you can be talking about affecting thousands of people for 10 or 20 or 30 years. That's a significant violent act against the society as a whole, and it is a crime. Eftirlitið verður að fylgjast með þúsundum fyrirtækja sem nota mikinn fjölda alls konar hættulegra efna. En erfitt að fylgjast með því sem gerist í öllum fyrirtækjunum, svo þessi aðferð verður aldrei fullkomin lausn á vandanum. It has become very expensive to do things correctly, to dispose of hazardous waste and to treat it or to recycle it. And as a consequence of that, I think you see an awful lot of mid-sized to small businesses that try to cut corners economically that violate the criminal law. Undir að meðhöndla úrgang frá iðnaði á annan hátt og undanfarin 20 ár hefur Dönum tekist það með góðum árangri. Þetta einn af 21 söfnunarstöðum fyrir hættulegan úrgang sem ríkið hefur komið upp í landinu. Slíkur söfnunarstaður innan við 50 km frá hverja einustu verksmiðju í landinu. Eina skilyrðið sem það þurfa að fullnægja að koma úrganginum á staðinn og segja hvað efni í honum. Til frekara öryggis eru jafnan tekin sýn af úrganginum og þau efnagreind. Þegar úrgangurinn kominn á slíkan stað sé ríkið að flytja hann í eyðingarstöðina. Markmiðið að jafn auðvelt sé að losna við úrganginn á þennan hátt og að fleygja honum. Líklega þetta besta aðferðin sem þekkist til að tryggja að hættulegum úrgangi sé eytt og hefur hún dugað Dönum vel í 20 ár. Danir tóku þetta fyrirkomulag upp af skynsamlegri umhyggju fyrir umhverfinu en ekki vegna þess að þeir hefðu orðið fyrir neinu stórslys á borð við þau sem við höfum þegar nefnt. Frá söfnunarstöðunum úrgangurinn sendur til Nýborgar. Fyrir 20 árum höfðu heimamenn þar ekkert við það að athuga. Þar sem menn vita nú mun meira úrgangsefni frá iðnaði, myndu þeir ef til vill hreyfa andmælum. En þeir geta huggað sig við það að stöðin rekin svo vel sem unnt Þegar sendingarnar koma þangað vitað hvað í þeim. Það auðveldar mönnum að fylgja fyrstu grundvallarreglunu meðferð á hættulegum úrgangi. Halda skal ólíkum efnum aðskildum og veita hverjum flokki rétta meðferð á sama hátt og Japanar gera. Þarna líka tekið við öllum lyfjum sem hægt að nota. Neytendur þurfa aðeins að koma þeim í einhverja lyfjabúð og þá berast þau öll í eyðingarstöðina. Það á einnig við rafhlöður og annan hættulegan úrgang frá heimilum. Úrgangur með eitruðum þungum málmum meðhöndlaður þannig að úr verður fast efni. Það verður síðan geymt í afmarkaðri og merktri uppfyllingu svo unnt verða að grafa það upp síðar. Framleiðendur verða að greiða fyrir sinn hlut í þessum dýru aðgerðum og hafa því komist að raunum að það kostar sitt að koma öllum úrgangi fyrir. Per Ríman, framkvæmdastjóri. In the beginning, many industries tend to forget that waste is costing money. And therefore they've forgot about including the calculation, in their calculation for the products, that there is something called waste fees. Now we have tried to change that so it's not a quite normal part of their calculation, that it's going in on equal level as water, labor, housing and all that. Lífrænum efnum á borð við skordýraeitur, olíuúrgang og málningu brennt. Líkt og í Japan brennslunni stjórnað rétt og reykurinn hreinsaður svo loftmengunin verður næstum engin. Og líkt og í Japan njóta heimamenn góðs af stöðinni. Helmingur allra húsa í bænum nú hitaður með heitu vatni frá stöðinni. Og verið að reisa nýjan brennsluofn sem mun líka sjá þeim fyrir rafmagni. Forstöðumenn stöðvarinnar sannfærðir að besta aðferðin til að eyða sorp án þess að spilla umhverfinu sé að brenna því í vel reknum brennsluofnum. Using incineration, you are transferring the organics to water, principal water and carbon dioxide. By putting it on a landfill, it's just postponing the whole thing 20, 30 years so that our
our children can have the pleasure to deal with it in the future. En askan úr brennsluofnunum hlýtur að vera eitruð og hana verður að urða líkt og gert í Japan. Jafnvel þótt öll meðferð sorpsins sé til fyrirmyndar kerfið alls ekki fullkomið. Því væri miklu betra að reyna að minnka úrganginn. Nú eru menn víða farnir að stefna því. Literally, you can walk through any industrial activity, look around, and use common sense and see ways to immediately cut the generation of waste. And lots of chemical companies, what people have been doing, for example, is seeing how they use water. Enormous quantities of water are used to clean chemical equipment. That dirty water becomes toxic waste. If they use less water, or if they replace water with mechanical techniques, ultrasound techniques, or just different subtle ways of cleaning equipment, they can immediately cut down on the generation of liquid hazardous waste. Í verksmiðju á Scientific í Kaliforníu getum við séð hvernig dregið hefur verið úr úrgangi við uppsprettu hans, en verksmiðjan meðal 10 mestu rafrásaframleiðandi í Bandaríkjunum. Þrátt fyrir hreint útlit iðngreinin ekki hreinlát. Mjög eitruð efni eru notuð við framleiðsluna. Spjöldin eru grafin með sýrum sem leysa þunga málma þá upp. Áður fyrr hefði blöndu af málmlausnum og sýrum verið hellt í frárennslið, en þarna sýrunum 1 og 9/10 hluta vatnsins hreinsaðir og notaðir aftur, og málmarnir hirtir úr lausninni til þess að nota þá aftur eða selja til endurvinnslu. Kerfið hagkvæmt, umhverfisvænt og auðvelt í framkvæmd. Sam Hughes, forstjóri. Having a system allows us not to create the waste in the first place. It allows us to, it's easier to manage. If it runs that good, it's self-contained, we don't have spills, we don't have as much potential for spills. It's just easier to manage. We can spend our time doing other things instead of wrestling with that problem every day. Í þessari grein hefur tekist að minnka úrganginn. Ekki víst að það gildi almennt, en stjórnvöld verða að leggja sitt að mörkum til að kynna málið. Government has to make up its mind whether we want industry to spend its money in the old-fashioned way, where they keep building end-of-pipe facilities to deal with the waste that they indeed produce, or does government want industry to spend its money on inventing and using clean technology so it doesn't produce pollution, so industry doesn't need the incinerators and the landfills and all the other facilities that deal with waste. That's a fundamental public policy view that quite has not been reconciled in the United States. Þegar þróunarþjóðirnar iðnvæðast, skapa þær líka mengun allt frá útblæstri bíla til eitraðs úrgangs. Því miður hafa þær sjaldan efni á því að reisa dýrahreinsunarstöðvar. Á undanförnum 50 árum hefur íbúum Lima í Perú fjölgað úr 600.000 í 7 milljónir. Ekki hefur tekist að veita íbúunum frumstæðustu þjónustu. Í kofahverfum fátæklingana umhverfis alla borgina eru til dæmis engin sorphreinsun. Meiri hluti borgarinnar hefur enga vatnsveitu. Í stað þess kemur vatnsbíll daglega í hverfin. Hver fjölskylda fara aðeins 2 lítra vatni á mann á dag og á það að duga til neyslu og þvotta. Hver einstaklingur meðal iðnaðarþjóðanna notar 100 lítra vatn á dag. Meiri hluta alls gólfs frá Lima veitt óhreinsuðu út í Kyrrahafið eftir fjölda opinna skurða sem hlykkjast svæðið. Einn þeirra liggur í gegnum Acapulco fátækrahverfi niður við ströndina. Stofnendur þess vonuðu að það gæti orðið jafn aðlaðandi og ferðamannabær með sama nafni í Mexíkó. Ræsið sem rennur Acapulco rennur út í stærri frárennsliskurð skammt þaðan. Skurðursá liggur eitt fárra opinna svæða þar sem börn geta leikið sér. Þrátt fyrir óhollustuna af skurðunum sækja börnin mjög í vatnið. Justino Torres Río, borgarfulltrúi. Los niños sí utilizan, se bañan acá en estos charcos, especialmente en época de verano, porque estos se bañan porque no tienen acceso hacia el mar. Esto ha traído a mí como consecuencia
esta contaminación, la propagación de la tifoidea, la sarna y los hongos, en fin, ¿no? Una serie de enfermedades. Nosotros en reiteradas oportunidades hemos ido a las autoridades competentes a buscar nuestra solución, pero no hemos encontrado eco hasta el momento. Flestar iðnaðarþjóðir hreinsa skólp sitt í margbrotnum hreinsunarstöðum eins og þessari. Þetta dæmigerð stöð með mörgum geymum, lögnum og dælum. Þegar skólpið kemur í stöðuna það látið í geyma þar til það sest til. Þeir eru yfirleitt lokaðir af heilbrigðisástæðum og til að draga úr óþefnum. Í þessa stöð koma 250 milljónir lítra af skólpi á hverjum sólarhring frá borg með 500 000 íbúa. Bob Gerhard, professor, lýsir helstu þáttum hreinsunarinnar. The first phase of conventional wastewater treatment is primary treatment. It's a physical process relying on gravity. The solids are separated from the liquid. The liquid goes on to subsequent treatment. The solids are taken on to methane digestion, a fermentation process. Í rótþrónum rotna lífræn efni á sama hátt og út í náttúrunni, á tjarnarbotnum og á þekkum stöðum en mun hraðar. Meiri hluti leðjunar og rótþrónum síðan urðaður. Á sama tíma fer fljótandi hluti skólpsins í annan hreinsunarbúnað. Það líkt eftir öðru ferlur náttúrunni þar sem aðrar örverur eyða uppleystum lífrænum efnum. Síðan eru örverurnar fjarlægðar og þá seinni meðferðinni lokið. At the end of secondary treatment, there is a physical process called a secondary clarifier. In this process, those beneficial microorganisms are settled, recycled, and reused in the aeration unit. As you can see, the water is pretty clean at this point. In the United States and most of the developed world, this would be considered the end of wastewater treatment. Víðast hvar klóri bætt í vatnið áður en því hleypt úr stöðinni. En þarna nota menn fleiri efnasambönd og frekari síun til að hreinsa það enn. Eftir það nálgast vatnið að uppfylla þær kröfur sem gerðar eru til drykkjarvatns. Hafi samfélög efna því að reisa stöðvar sem þessa, hreinsa þær skólpið mjög vel. En þar nota mikla orku og mikið af ýmsum efnum og nýta ekki þá möguleika sem skólpið gæti veitt frekar en þegar það urðað. Auk þess hefur aðeins þriðjungur heimsbyggðarinnar efna á því að reisa slíka stöðvar að sögn Bobs Gerhards sem hefur veitt mörgum þróunarþjóðum góð ráð í þessum efnum. Waste treatment in developing countries because it's unaffordable to begin with. Part of the reason that it's unaffordable is that the technologies that are being transferred by development organizations from various countries in the world and the engineers who are asked to implement those projects are totally inappropriate. They involve technologies that are expensive to build and expensive to operate and maintain. En í einu hverfi í Lima skólphreinsun sem hefur enga þessa galla. Hún byggist á mörgum tjörnum sem heimamenn hafa grafið og annast og hreinsar skólp frá 100.000 íbúum. Fyrsta skrefið eins og í tæknivæddri hreinsunarstöð. Allt sem ekki verður meðhöndlað með líffræðilegum aðferðum fjarlægt. Að því loknu ferlið allt annað. Skólpið leitt út í tjarnirnar þar sem tvennt gerist. Föstu efnin falla til botns og rotna smám saman í tjörninum. Tjörnin kemur bæði í stað geymana þar sem föstu efnin látin setjast og rótþróna. Þannig rennur vökvinn í tjarnir þar sem þörungar vaksa. Sé aðstæðum haldið réttum eyða þörungarnir ekki aðeins lífrænum efnum úr vatninu, heldur breyta þeir sýrustigi þess líka mikið. Hugo Nava, forstöðumaður, segir það hafa sömu áhrif og að bæta klór í vatni. The photosynthesis that the sun will produce oxygen and consume CO2 during the day. During the night, it will release again the CO2 in the water. This consumption and releasing of CO2 will create a wide range of pH that could go from 10 during the day to 6 during the night. This variation in pH kills the bacteria and is the way we purify the water.
Eftir 20 daga óhætt að nota vatnið aftur. Nýlega hefur 3. tjarnaröðinni verið bætt við til að ala fisk. Plönturnar nærast á leifum lífrænefni í vatninu en fiskarnir éta plönturnar. 12.5 15.9. By using a fish that can consume the phytoplankton that is produced in the tertiary pond, we can obtain a product that could be valuable for the community in terms of money or in terms of protein. Hreinsað skólp með nokkrum næringarefnum sem ekki notað til fiskeldis notað til að vökva eyðimerkina. Vegna lítillar úrkomu hefur sumt af fólkinu neyðst til að vökva gróðurinn með óhreinsuðu skólpi. En hjá hreinsunartjörnunum gefst nú mun heilsusamlegri kostur. Þessi maís var vökvað með hreinsuðu frárenslisvatni. Hann verður nú notað til að fóðra nautgripi sem færa eigandum sínum bæði matvæli og auknar tekjur. Hreinsunartjarnirnar hafa komið heimamönnum að gagni á marga vegu. Í fyrsta lagi eru þær mikil hollustuvernd. Í öðru lagi draga þær úr mengun Kyrrahafsins og minni hætta fylgir því að neyta fisks sem veitur við ströndina. Umfram allt hefur sorpið orðið tekjulind. En þrátt fyrir alla kosti þessar aðferðar hefur hún ekki hlotið verðskuldað athygli. Alla jörðina hafa menn vantrú á einföldum aðferðum. Þetta í Arcata í Kaliforníu. Bandaríkjamenn hafa jafnmikla vantrú á einföldum aðferðum og aðrar þjóðir, en í þessum bæ hafa þær sannað ágæti sitt. Good morning, Arcata! Welcome to Flush with Pride here on Waterfront Days. Hope you enjoy the great weather and all the good times. Fyrir 15 árum, þegar ströng lög frárensli tóku gildi, var Arcata tekin sem dæmi bæi sem menguðu Humboldt-flóann. Ríkisstjórnin hvatti bæjarfélög til þess að taka þátt í sameiginlegu hreinsunarátaki. Eitthvað varð að gera og ekki síst til að vernda dýrmætt ostrumið í flóanum. En íbúar Arcata höfðu áhyggjur á kostnaðinum og þeirri röskun sem það myndi valda. Nú hefur vandinn verið leystur með nýju votlendi sem nær yfir 40 hektara milli bæjarins og strandarinnar. Þar skólpið hreinsað með einföldum en svo virkum og vinsælum aðferðum að bæjarbúar eru hreyknir að því. Líkt og í Perú hefur það ýmsa kosti í för með sér. Bob Gerhardt aðstóði við að hanna kerfið. The area that we're standing on right now was an open dump that received all of the county solid waste for a period of about 10 years up until 1973. At that time it was closed out by taking muds from the bay and putting it on top, and it's caused this elevated platform that we're on, which we refer to as Mount Trishmore. Meðferðin hefst við jaðar votlendisins. Það gott dæmi vantrú á einföldum aðferðum að stjórnvöld kröfðust þess að fyrsta meðhöndlunin, þar sem förstu efnin eru látin setjast og rotna, færi fram á hefðbundinn hátt, þótt Bob Gerhardt héldi því fram að það geti farið fram á votlendinu. Því eru þessar viðrunartjarnir fyrsta óhefðbundna skrefið. Líkt og í Perú eru þörungar notaðir til að eyða lífrænum efnum og drepa sýkla. David Hull, borgarverkfræðingur. Take samples fairly often from all these ponds to see how the treatment process is going and make sure that we're achieving the standard we need to. This water then is as treated as the oxidation ponds will treat the wastewater. You can see there's a lot of suspended solids in there, not much clarity at all. Á þessu stigi notar Perúmenn vatni til fiskeldis og til að vökva grænmeti sitt, en hér því nú hleypt út á votlendið. First, the community of organisms that grow on the stems that are submerged in the marsh, there's bacteria and fungus and algae cells and things like that. They will actually grab onto suspended material as it moves through and acts as a physical filter. Another process that the wetlands do for us to make the water cleaner is they have this ability to absorb nutrients. Now, nutrients such as nitrogen and phosphorus are essential to the plant's growth, and in fact, when they're absorbed in the plant tissue, they'll make it grow bigger and better. That's why people fertilize their lawns and stuff. But these nutrients, these same nutrients, had they not been taken out, can in some cases become a pollution problem. Líkt og í Perú tekur þessi meðferð nokkrar vikur en árangurinn afar góður. This is
below our standard, and so this would be adequate for discharge to the bay. There are times of the year that this is actually fairly clear. It almost looks like tap water coming out of here. It does vary seasonally, but as long as we can keep it below our discharge requirements, then it's a success. Þegar vatnið hefur runnið votlendið því dælt út í Humboldt-flóa þar sem ostrurnar dafna vel. Votlendið orðið fuglafriðland og fjöldi fólks kemur þangað til að skoða fuglana. Fæstir gestanna hafa nokkra hugmyndum að fallegt og eðlilegt umhverfi þarna sé í rauninni skólphreinsunarstöð. Kerfið í Arcata ódýrt í uppsetningu og rekstri. Eina vandamálið að það rúmfrekt. Það þarf mörgum sinnum meira svæði en hátæknileg hreinsunarstöð. En Bob Gerhardt sannfærður að hvergi sé til sú borg sem get ekki fundið hentugt landsvæði til þess arna. People are skeptical of doing something like this in a large scale. This is Arcata, a small community. A community of the size of 8 million people, for example, would require something like 2,000 to 3,000 acres to do this. And you might say there's no wetlands available to do this. Well, in fact, there probably is. There's degraded saltwater marshes, degraded industrial and commercial property that could be used for this purpose. Skólphreinsun, fuglafriðland og nú fyrrverandi sorphaugar bæjarins það bil að gefa enn meira í aðra hönd. The city of Arcata has found other resources associated with the cattails and bulrushes that grow in these wetlands. For example, the lower parts of the cattail and the tubers, the root structure, at this time of year is full of starch as these plants start to store for the winter. This starch can be converted to ethanol, and that ethanol can be used to mix with gasoline to form gasohol. The city is proposing that project, and the city council has voted money to start the first step in the project to use the cattails from the marsh to supply gasohol to the police cars. Ekki því treyst að vatni verði nægilega hreint í votlendinum. Stjórnvöld krefjast enn að klóri sé bætt í vatnið en Bob Gerhardt telur það ekki nauðsynlegt. The world is very skeptical of low-tech solutions. That comes from several points of view. Engineers, for the most part, are more comfortable designing systems that they can control externally. Administrative people and regulatory people would rather have something that's been proven, at least in terms of process control. So the combination of regulatory, administrative people and engineers not trusting low-tech technology has really hurt the development and the technology transfer of these types of systems. I think that's changing, though. It's changing because of the resource constraint of not having an infinite amount of money and an infinite amount of chemicals and energy to spend on these kinds of projects. Takmarkaðir möguleikar ættu að hvetja menn til skynsamlegrar meðferðar á úrgangi, til þess að nýta þá möguleika sem skólpið veitir og til þess að endurvinna allt sorp. En það líka nauðsynlegt af annar ástæður. Þrátt fyrir allt jörðin okkar lokað kerfi. Við losnum ekki við úrganginn þótt við segjumst fleygja honum. Því hafa allar tilraunir til að urða sorp, varpa því í höfin eða yfir landamæri hörmuleg áhrif á umhverfið. Samt höldum við því áfram. Bill Rathje, fornleifafræðingur, telur að kannski sé kominn tími til að við lærum af sögunni. Garbage doesn't come out of thin air. For garbage you have to have consumers and consumerism. You have to have the people that procure the resources and manufacture them and process them and distribute them. And you have to have the consumers that go out and purchase them and use them and then throw the remnants away. Most of the societies that archaeologists have found most fascinating are the societies that were the super consumers of the past. Egypt with all its gold and jewels, the huge tombs at Tikal and the big temples, the huge city of Teotihuacan in Mexico, where you've got huge palaces and murals and lavish displays of the artifacts, the resources of the society.
the societies that were affluent were the biggest producers of garbage. And these are the societies that I think have real lessons for us, because we are in the same boat. And what happened to them? Well, these societies used and used and used until all of a sudden they found out resources were in short supply. At that point, they recycled, they reused, they were very conscious of resource allocation. But it was usually too little, too late, and the society fell apart. We're going to have to become, in our society, efficient in our resource use, because if we get to the point where we're forced into it, we'll face the same end as all the other civilizations. Right now, how we handle our household waste in America is changing fast. Last year, 500 towns started up recycling programs because it saves on dumping costs. So there's a good chance it won't take much to persuade your town to do the same. Everybody wins. The town saves money, we all save resources, and the environment is better off. Please join me next time for Race to Save the Planet.